Ilôn kuteupeu. Lalu kutanyong malam nyan, droe anggota peue? Ka peugah, ka peugah. Ka beutôi hebat kah ngon lôn, kah panglima beutôi. Tapi lam bèk ka peusidek-sidek lôn, bèk ka hôi nan lôn. Peue masalah ka hôi nan lôn, ka teunak lôn, peue masalah? Uroe na pernah kuteunak kah? Meukupeureumeun dan ka tapping. Sabe ka teunak lôn bukon, sabe-sabe nyan buet keuh. Ka undang lé ka ijak seutôt kah? Hana buet laén ka seutôt kah? Hai ka diskusi awak-awak mita nan bak geutanyoe, mita nan bak lôn jih, han tem diskusi lôn ngon jih. Aku mita nan soe nyang ka hayeue that droeneuh, kuat mita nan, kuat mita nan keunan. Keu leubeh göt kuat mita nan bak laén nyoe, kuat mita nan. Keu lagèe nyan cara peugah haba jih. Geutanyoe nyoe meurasa droe ureueng hebat. Dek nan andalkan droe sabe ureueng hayeue meuran hai. Tapeugah haba beugöt-göt keunoe nyan dek. Dengan emosi. Eleh, lôn cok langkah nyang terbaik kan? Lôn cok langkah jroh, gurèe-gurèe bandum. Lôn cok langkah lôn blokir jih supaya bèk lé na hubungan sapeue. Bèk lé lôn. Iseutôt lôn ho-ho lam lôn jak lôn ijak, ya mita lôn. Mampu cit buet peubuet nyan. Allah. Kali lôn peugah lôn hana urusan sapeue ngon jih. Hana nyang merugikan jih. Hana pernah lôn keu caci jih. Na saksi mandum, hana pernah lôn keu jih, hana galak mita baki lôn. Tapi tantang lôn jak seutôt droe bak lôn, kubuka seutôt jih lôn. Kulaba ka seutôt jih. Ureueng teunak ma keu meuran hai ramé that-that, oh kupeugah. Teuma kon ka hayeue that watèe teunak ma tengok di lé gob. Teuma nyoe kupeugah cara göt-göt. Ureueng teunak lôn, hai. Ureueng teunak lôn kan, nyan pat na gurèe, nyan pat saksi. Dosa ngon aneuk Adam, Allah han geupeuampon. Bèk lé kah, Nabi Daud hana geupeuampon dosa. Bèk lé kah, jih Nabi han geupeuampon. Masalah ka teunak lôn, ka teunak aju lôn hana kupeureumeun, tapi bèk ka seutôt lôn lam kujak. Hana urusan kah ilôn. Nyoe media sosial kon lôn jak seutôt. Lôn tiep-tiep ureueng Bang Jimmy sabe lôn piôh sinoe. Peue na droe keu hana droe sabe lôn piôh. Lagèe nyoe tapeugah haba bèk tateunak-teunak. Sehat. Lôn lakèe teurimong gaséh. Mantong, piti kusimpan. Kah seperti jih keuneuk yue drop bak polisi. Pakon kuyue drop? Karena hana dasar sapeue lôn ngon kah. Tiba-tiba ka teunak lôn, na kusimpan piti empat bukti. Keupeue ka teunak lôn? Peue alasan kah? Lôn preh, malam nyoe je lôn preh. Beleh, beleh, beleh. Beleh, beleh. Bak Pujot. Beleh, Bak Pujot. Dengar lé. Ka. Droeneuh peue teuma nyang na harapkan bak Barong Pujot, Bang Imran? Droeneuh. Lôn hana lôn harap sapeue. Jih nyang penting bèk mita masalah ngon lôn, bèk jak urusan lôn. Meunyoe lôn salah, na ulama tukang tegur lôn. Ulama tegur, geutampa bak muka hana kulawan. Meunyoe jih peue teuma jih, soe jih? Tokoh peue jih? Oke, siap, siap. Oke, oke, ka teuh, ka teuh. Droeneuh Bang Pujot peue teuma nyang na harapkan bak Bang Imran? Lôn harapkan gurèe di saat diskusi ngon kah, tanyoe bèk deungon cara caci-caci sama keudroe-droe teuh. Oh, masalah ngon Abu Syik, peutupat taduek diskusi sama-sama, hai Imran, hai taduek sama-sama tapeutupat masalah Abu Syik. Ramé that ureueng hana seunang keu Abu Syik, kon droe keuh mantong. Bèk lé kupeugah, bèk lé ka meurawi, bèk ka tarék-tarék até gaya. Ilôn hana galak aku keu kah, han kutem peugah haba ngon kah, hana kudiskusi ngon kah. Meujuta pat ureueng Aceh nyang jeuet kudiskusi, nyoe pat mandum jeuet kudiskusi. Na nyoe pat nyang sehat, Pak Cik, na gurèe Imam Al-Bukhari, na Bang Jimmy. Ikah peue masalah ngon lôn? Peue teuma diskusi, peue nyang ka reubut? Bah iteunak keudeh, ka hana iteunak kah? Iteunak lôn leubeh pahala keu lôn, dosa lôn duroh deungon gara-gara iteunak lé gob. Karena lôn buet lillahi ta'ala, kubela ulama. Oh, masalah jih bak Facebook hana jih. Bèk ka peugah-peugah masalah jih. Kah hana gak katuri lam lôn, katuri bak tingkat Danbus. Ya, kah benci keu Muzakir Manaf, tak poh laju bak dalam keu lôn. Hai, Bang Imran, nyan dua baru damé. Droeneuh Bang Pujot, bèk lé neuseutôt Bang Imran, bèk lé neupiti-piti, piti-piti Bang Imran. Ka nyang pertama, nyan nyang geuharap Bang Imran. Ini ureueng Pujot pih geuharap, droeneuh Bang Imran, cara neubela ulama beubeutôi meunurot nyan. Nyoe hana lé lôn bela ulama. Hana lé lôn bela. Ka iteunak, ka iteunak aju. Sabab ka ulama milék lôn sidroe, milék ureueng Islam. Hana bela lé. Gara-gara lôn bela ulama, iteunak lôn lé gob. Berarti hana bela lé aju. Jadi tanggong jaweueb lé bui punjeueng nyan. Mandum sama-sama tanyoe tabela ulama Imran hai. Tapi sama-sama ka peuémong Abu Cik dengan ka caci lôn bak media sosial, dengan ka caci lôn bak live, Abu Cik nonton, émong. Beumuphom. Ilôn kon nyan. Dan droeneuh Bang Pujot, droeneuh hanjeuet neubela Abu Syik. Teuma na nyang ka, soe nyang ka jok bukti sigoe nyang bahwa lôn peubela Abu Syik? Lôn tanyong. Ah, nyan memang ka beureh. Ah, lôn cibi bukti sigoe, kujok kukoh lidah keu ureueng nyang bahwa lôn peubela jih. Karena hana ituri soe, hana ituri soe keuturonan lôn, meunan ka peue jih peugah. Ha, karena nyoe lagèe Bang Imran. Aduh, ka peugah keuturonan, alah, dikit. Ka, kesimpulan jih kiban, Bang Jimmy. Video lôn ka. Bang Jimmy, kesimpulan jih kiban. Jadi, bèk lé ka guru dua tu. Jeuet, lôn peue that. Meunyoe kesimpulan lôn, meunoe memang kan lôn nyang pertama secara pribadi lôn gurèe dan rakan-rakan kan. Lôn secara pribadi hinoe bak TikTok memang murni lôn mita saudara, lôn mita hiburan, artinya ureueng lôn yang kontroversial dengan katakanlah lôn tidak memihak kepada apa, kepada Abu Syik, tidak memihak kepada si A dan tidak memihak kepada si B. Kemudian tidak pro ke si A, tidak pro ke si B. Artinya, dari sisi meunyoe lôn secara pribadi, dari sisi Abu Syik na nyang göt, na nyang hana göt.